Menyesha. Ugomba mukine match. Bazi no sura yanje ntuyimenyereye isuku. Achilili. Nipigane na wewe. Ehe. Leo nataka. Promise achilia. Achilili. Achilia bwana. Warigeze mwana jana tunganye Umugabo. Urasa na hii kamba hii. Ushaiona? Wako. Yo mama. Yo. Mama anasema niseme. Mwende mimi nifanye kazi zangu. Ona. Kwa. STV Every Story Matters. Yes, bakunzi ba STV murameze bien, je ni fresh ndi good. Ni wa musore wanyu umwe abasha gukora byinshi bigiye bitandukanye kugira ngo ibintu bigende fresh. Ndi ngaha ndabaharamutsa mwaramutse canke mwiriyo canke bwakeye bivanye n'umwe wese no musahanda ryohewe ayo kandi nkasaba nimbabazi ku bafana banje ndetse bamaze igihe kitari gito batambona neza nkuko bari bavyiteze canke babizi ariko uko biri kose murazi yuko tukora byinshi kugira ngo muronke gusa udusho n'ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Je ntakoze ndafise abantu hajya bariho ku bwanje so ndanabashimira cyane abakozi ba STV bose staff yose ahiri ikagera iriko irageza kuvyitwara muneza tutibagiye n'abafana bacu muriko muradishigiye ariko nkuko nabibasavye 20000 subscribe umwaka uhere tubafise ku bwanyu birashoboka nkasaba ko uzura gerageza gusa ubonye ikiganiro kikakuryohera utarakimara likinga kwanza ubudufashije ikintu kinini cyane kuko uba weretse YouTube yuko ikintu cyacu wagikunze ariko kandi utagikunze dislike irahari ntutinye yikore kugira tubone ko hariho nabatabikunze ntaco bitwaye kandi ngo urumva utakunze ikintu twokigukundisha dushaka gukora ibintu kugira ngo tumenye uko wavyakiriye commentaire twereka neza nuko uko wakiriye ikintu ndetse n'impanuro baba waduhaye tukazisoma zikadufasha byinshi. Uyu mukobwa yitwa Elsa yaribwa amafaranga ivyo byose murabizi uko mubizi byaragiye bikurikirana murabizi ariko ntivyagenze neza. Umusore yarirutse yemeye kumuriha amafaranga ariko no musi tuvugana turacamurondeza tuje ngaha twamenye aho umusheri wiwe umukobwa bakundanye n'ujya muhungu aha twahamenya twamaze no kubaza batugiye ko ari hari tugomba twinjire kimya ariko tubanje gukorera aka introduction kameze neza kugira ngo mwebwe abafana bacu mubimenye imbere y'igihe. Ujya mwigeme rero tushaka ko ari watumenye atubwira aho umusheri we wari canke atubwire yuko yapfuye canke ko akiriho byose tubimenye. Nkabasaba ndabamenyesha ikintu kimwe rero je ni wa musore wanyu akora byinshi bigiye bitandukanye rero STV irafise programme zayo. Programme ya mbere kuri mwega abafana bacu mudukunda kandi mushaka kumenya vyacu byinshi duposta guhera isaha 9 gushika isaha 2 ni kuvuga ayo masaha tudapostinze uwo munsi biba vyanse ibi ubuhinga bw'ivyuma biba bitameze neza. Turashaka gupostinga saa 9 zo mu Burundi cyangwa saa 10 zo mu Burundi gushika saa 2 niyo masaha twemereye gupostinga. Mu gitondo biba imboneka rimwe ni gake cyane kayo niyo masaha STV ipostingirako ibikorwa vyabo. Tukabasaba rero yuko mubanda mudushikiye tukabasaba kandi yuko ni nimero ya WhatsApp igiye guhinduka ikorera kuri STV igiye guhinduka kuko smart barayugaye ndetse murabizi niyo nimero ya STV aho rikoresha rero vuba tugiye kwibahindurira so ndabaha ikaze rero mu kiganiro cacu nongera ndabasaba kandi yuko mudukurikiranira hagufi kuko ibi bintu ni show twagiye baba vipi introduction yanje yakurambi navuze byinshi ni rya mbere basha meze fresh twara mukarejera mutsabari abakunzi ba STV Ndabaramukije cyane kandi ndabakunda cyane. Umunsi urumuniga gangster Ayibonye. Nguru murasta man. Yo man. Chubango yo man. Oya je sin mubayere nani. Oya. Aba mama bakuze kudutwari baby. Aba mama cyangwa papa. Aba demu ba diaspora kuturo. Twaje kuririmbira aba fans ba STV. Twaje kubereka ibintu. Twaje ku kazi. Kazi ko kuza kurondera inoti. Yego. Twege turabizi ivy'iwacu bamaze kutugira ko ari tukwa kwanye ikikuru cari abafana ba STV kwaro kumenya gusa kuko ni ibintu bimenze sivyo. Barabizi kandi ko STV tigeri nani gwanco gituma tuzoruhuka tuyaro. Tugiye hehe rero boss? Kwa urema na mu. Ikirundi we nta Giswahili. Kidi ndakibona iki? Sasa Chake na mama. ni show na show. Wewe ndira uratakubona ko ari show. Cenja ku ruhande. Wewe uco kwigirwa yo gose. Wo turabaje nayo kubaza ko ari nkawe uwo nkubita. None sino gukubita. Byona shoka kuko nditinye.
Kameramani wamubonye ngori yari karakubura rya niyo Jana matubona. oya yasiwe byara muto yasiwe Kubeka atari. ubona base no mu mama kuze Kataje kumurakara mu mama kuze. no yambaye bikwembe ku yasiwe gusa barasa kameramani twegere kidogo Hodi. Mambo vipi? Niko wagonga hapa kwa John ndo mlango wa kuingia huko. Nia. Wazima mama. Uko bie? Si tunajipa karibu kwenu, sawa? Sawa. Abakunzi ba STV rero twashitse nta nubwo bayifitiye wabatu sasa. We warahejeje kuba umugore n'ingene usigaye wambara. Sawa? Shaka kwa tu mama. Ya hatari. Basi utaweza ndio maisha hii. Ndio maisha. Na unapenda? Napenda. Na kiongari mdogo. Basi kama mwanamke kwa mdogo. Sawa sawa. Sasa tuko na mama yake. Banda yako. Sio mbanda yangu mimi. Nyumba kubwa, wewe si nyumba ndogo. Sio mbanda yangu, watu watakuwa mbanda yangu. Mimi ngwani nibapatie tere mu marizane juu mie leo vraiment niko mu shona show. Sasa Elsa ndibaze no munsi vraiment na mahoro sivyo none. Muramutse kwanza mama nyumba kubwa gani wariko bamaze guko. Ndio nyumba kubwa. Oya promesse vipi? Ko sawa. Ko bien. Mume wako yuko wapi? Sijui kuna mendea yuko. Akina anaishi hapa? Aishi hapa. Anaishi wapi? Mimi si yu. Ujuko shiro ko naishi? Sijui kwani. Unamufuchika. Simfuchiki. Basi ni wadanganye sijui kwani iko. Tuambie basi kwenye tunaanza mtafiti. Sijui. Lakini unajua ro yenye ruko. Mimi nalujua. Na unajua yeye mwenyewe alitika kulipa pesa. Sijui anafanya hamu. Mimi sasa sijui vyake. Mimi naenda kuzitafuta sijui kwani ameendea. Sasa tunafanya hivi. Hakuna sisi tukupatie simu yenye namba hajui. To umupigie simu mudanganye akwe. Mimi sijui nimero zake mkitu. Mimi niko nazo. Hapana. Mimi niko namba zake nazijua. Wewe umpigie tu ongee tu naembe. Nuri kuringinga navuga umugabo ari he canke umuntu akora ivyamuzanye. Wewe wazanywe ni ukori. Menya navuga umugabo ari he. Mimi sijui kwani ameendea. Jana mpende kunielewa. Promesse ushaanza sasa hivi. Ushaanza hapo. Na tena uniogopi hata kidogo. Kwa nini? Ila niogopa kwa leo. Tena leo utasema yuko wapi? Tukupe tu simu. Wewe tutaki vitu vingi. Umupigie simu akwe kisha tujue alihama jua nini, pesa tazilipa japokuwa ega wiki mbili ziani hatutambana, lakini tujue basi tutamtafutia wapi. Mimi kweli mimi sijui kwani iko na telefone hivi ana simu. Wewe unapitaga ile simu yake? Na simu kweli mimi sijui kweli tu vyake. Basi wewe unaonagaje? Mimi hatuna nizi masiku. Wewe unagisuna takata unafanya uko na unaona na sheria kwa mwezi siku kisha muonani haya. Ile ni kawaida kwa mwanamke kutagata. Sio takata kufranga za watu ni sawa. Hapana. Sasa kawaida. Sio kawaida. Basi kuna takata kufranga za sheria wako. Sio za sheria wangu. Ivuna geuza. Kwanza pale bali kudote franga ngapi wewe? Lakini mataka mjue kila kitu. Basi pole pole tusibisikie. Hiyo ni siri yangu. Tureke kuinginga bwana. Na tunakuuliza wewe Murshidi uko wapi? Sijui kwenye yuko. Hajui kwenye yuko. Na wakati wewe ndo mke wake. Sasa tutamuuliza nani sasa? Sio wewe. Aho kujoza ntavyo wovuga. Tinukuri. Kuri kuraraba hasi. Uri kurondera iki giti? We rasta. Nuwo nkwegere. Ico giti nacyo no mukubita sinoranga nawe. Yeba gabo. Deka andi umuntu azanye nguvu muhora muvuga shaka tumwingiye tumuvugamire mu kugavuga umugabo wiwe ari. We na ugiye twitware buhoro niho fresh. Na mambo ya buhoro hapo. Buhoro ndone. Rugagani yo. Rugagani wewe bavuze bya buhoro n'Ikirundi. Wumva na bintu bya buhoro twaragiye buhoro baratuga baradusuzugura kandi abo sinzi ko aribo batubesheje mu kugira badusuzugura kuraho. Ariko rero no munsi je ndakora uko nshoboye kandi ndara ndamubonye. Wewe ungeangalia basi mwambie kutuambie tukwenye ko si tufe tunaje kwacha tujende. Haiko. Hivi mimi naishi nyumbani hatuishi tena naye. Mimi sijui kwenye ameendeaga. Haiko hapa ni nyumbani kwetu. Sio kwake. Kama mke wake si alipana nani? Si alitoa mahari. Well, amepana ndio amepana lakini hivi hatuko naye kila mtu anashiki vyake.
Promesa ushanisahau kweli. Bana kusikia hata huruma wewe nikikuona tu. Naona tu utakufa. Hata nikikubana wewe naweza nikakuua wewe. Maana yani ushanitia hasira tena mingi sana. Unaniona hivi tu unaniona na kuchekea unaniona kama mwehweti. Sasa mimi nishawamisha ukweli haiko. Niko nafanya kazi. Sasa chini nimekwambia uweke chini. Nadhani ukweke chini mimi. Utii chini. Ngatia chini niko nafanya kazi. Bisha mimi na wewe. Nataka tutie mongumi. Au Mimi nakwambia niko nafanya kazi nikautia chini. Elsa ukumbuke iko kwabo. Kwabo ndo nini sisi bote tuna kwetu jamani. Njere n'umwegerere rero je usishaka yuko bazoza kumfata bamfunga. Bande bagufunga. Haruke waje gushwana. Kwaje. Naje gushwana nyine ko rikaza na kanyani. Mwende mfembio mwende. Chapo mfagio chini. Tunapishana wewe. Kwani unaniangusha nisa? Wewe usiniguse andi. Sikia kwani kwambia. Achilia wao achilie kwanza. Mane natwubaye kwanza twe umukubuzo we nuturusha gaciro. Mviriza kwanza. Abuba numusanze kukaza. Kukakasi nyifiya kaza ari. Gusi wa ufitide. We uyu nyene ndamubaza ko namubonye kenshi bari. Kwanza. Wewe ntande nagufitiye. Fo kugenda mdogo mdogo. Hakuna bya mdogo mdogo. Nene kuyasangira. Utajijwa andi staki. Yachiriye. Wibuke ntiyambaye muzi korotse nkambura ahubwo nyine kugenda mara amaze kugira umukobaza n'amahera aca burofa akaba yambara ivyo ni ariko aritegura kuba umugore none hakuna afuto Aishi hapa. unajua kwenye yupo Unapo sipa juu. hawezi utapaonesha mbona kimbia unaniogopa kumbe Mimi sikogopi ila tunakuheshimu. promesa unikumbuki hiyo acha kwanza ufagi wako si utaki. Sasa tucheze mimi na wewe leo. Mcheze nini? Unataka ufanye nini? Tutacheza mani kama hadi. Promise nataka nikuue sasa. Na hii kamba hii. Ushaiona? Wako mimi sobi kwanza. Unamkimbiza sasa? Mimi nashimama hapa baba. Unataka kufa au? Hautasema. Hautasema promise. Ushaiona? Harigihora wibeza wewe kurufuruto gufata. Nivyo wibaza. Acha sasa nikuue leo. Nikuue andi ningoeni andi kila siku nangu namsemea andi sio kumsemea umestambia tu kwenye iko mimi sijui kweli sote itika kufungika sasa mimi ndamumanika sindamufunikiri wabo hanyene kugira makuru azova hanyene ori seri eyo waruzi ngo ndi seri bitira umuntu wabo munzi waba ahubwo pana hanze bababaza no kumutabara mona bana ntegure nimbaho zo kumuvuna tumweza kugira tubikure mu nzira ibi bintu sivyo tika tumubaze buke basi ibintu byo gushwana je andi umuntu aja kuvuga ikintu uramubona uwo mwana yafise akagaye gire basi iko wapi tu basi tumutafutie wawe unaona nagaye mimi kweli nafahamu siku mimi natona basi muheruka kubona najya nafika hata siku 3 hivi cyangwa mwahebanye hapana sasa munaongea gaye ana simu ndio maana tuongeage akiana jipitishaga pale mwalimu tukibakia hapa hawezi kuyamangara bikukora hawezi kweli maana kusha mpanga sikuibonga mimi sijampanga mimi sijui bene ko ndani basi tumupigie simu wewe mudanganya kuyu mudanganye kama na umo shambia na simu ikipita na hapa kitika mtaongea mwe wewe ziongea umwambia kuyu siwezi maana saa utaki tu bana yuana anajua kwenye yupo tubimalizie wewe unaanza itika mtu yuko na kufizirisha hivi na mimi kwa akipenda nifezereshe ila tu mimi na sijui kwenye yupo sijui kweli fanye mbio mwende twende wapi mwende mimi nifanye kazi zangu ona kwa sikia kwanza ngoja kwanza bibi alimu naanza kunisugu sina mwende mtoke mwende kwa tena tungufu hata twende wapi mwende wewe tuambie basi kwenye yuko situjende tusoke sijui kwenye yuko leo tampana jamani leo basi tuambie tu liko wapi basi au umpigie simu mwambie ako wewe mimi sijui kwenye yuko abanye kumenya ikiziriko nikimukanga ngira ari je ndamwifatiye kiramo nkuke biramukanga amaboko yanje mengara yati mona tizama kule ko bonye ikiziriko ika naco kikugira amaboko yanje je nyene ninja kwibohera bien sivyo utubwira hari cyangwa tumutelefone wo umubeshi ikintu cyo tumaza kukuraba hama tumubone gusa chambia ana telefone ana simu hizi masiko na telefone tube basi kwenye iko sijui kwenye iko tunakuomba basi tuombe kwenye tuifikishe kwenye iko wewe basi utajifuchika unatubeba unamutonesha funa jifuchika hapana sijui kwenye iko hivi bakitia nguvu utamutonesha kwa iko kwa nguvu sio hawaoneshi sasa tufanya hawezi
Unasema? Ni waonyeshe kwenye mimi sijui kwenye yuko sijui kwenye mende. Uko siri wao pajuu. Sipajui kweli. Hivi usikie wewe asikie ulikufa sana anza kuambia mbio au na umu. Si yu kama tataka kuja. Kwanza alikuwa mahali ngapi wewe? Ya mahali na mpaka tulisemea na hapa mwatu. Asema basi pole pole tusikie. Basi tunakuomba. Tusaidie tuoneshe tu kwenye hiko. Sijui kwenye hiko. Akiuna pajuu na kataa tukutuambia una pajuu. Sipajui na sijui kwenye hiko. Sasa ni show na show. Nashaka tumufukamire kugira vuge yani. Aho. Ushaka kufukama mufukamire nta kibazo. Fukamire wowe. Aho la unataka tutumikishe nguvu au? Nasema Sijui kwenye hiko. We nuramenyesha. Ugomba mukine match. Bazi no sura yanje nuyimenyereye isuku. Ugomba mukine match. Uranzi ko Jake nshi nakunda gushavura ko no musura mbona. Abakinyi baba bafisa Madrid. Bagomba bakinyi bacha bayazinga uko nyene. Safi sana narindi. Sasa vipi? Tunasubiri andi. Si unataka kujua? Si unataka kama tutatumikisha nani nguvu eti? Usiga hoteli arteri usiga wibona. Arteri ni ivyuma. Kwa teruri ivyuma. Birashika naye kumenga sigashaka gushira nguvu. None ushaka gukora iki mu bisana? Nshaka kora iki? Jo nshaka we nacuze cyakora. None ko menga ugeze mu Madrid kandi byo bitari birimo. Ibi burya birimo sinzi ko tabirimo. Podora ushaka bitungane fresh cyane. Shaka mansubida mayanje nsa neza ngiye. Promise. Uravuga umugabo wawe ari canke naho uvuga? Sitasema sipajui kwenye menda. Sema pajui kwenye menda. Hautosema ushamaanisha kama hautosema ila hujui kwenye upo. Sijui kwenye hiko na sitasema. Sasa niseme uongo. Promese mfise byinshi byo gukora mbwiri ari canke inkora icanzanye. Sijui kwenye hiko. Fanya chini unaona. Ilo tunda nilikuwa nataka achamfagiza. Siachili. Nipigane na wewe. Leo nataka. Promese achilia. Siachili. Chilia bwana. Warige tumana jana tunganye mguvu. Uravuga ari canke naho uvuga? Sitasema. Andi ashakutetea mara nyingi leo hatukutetea. Ya kajua nimesha kule sipajui. Poa, uraza hano ngenda gutware wowe nyine uraza kuvuga iyari. Yo mama nasema. Utasema? Yo nasema. Utatubeba kwenye hiko. Sio akushushu lete tena kanyaru utakutonesha. Nasema kweli. Unapajua kwenye hiko. Unapajua. Unapajua kwenye hiko. Unapajua. Vara basi utubebe. Sio ishie huko. Hata ishie huko mimi ni kwa. None guma aho murindira. Yes, STV fans rero nkuko mubibona kishobora kuca biba birebire ukuntu reka tubigire party ya kabiri turabe ko twoshobora kumuronka ariko arambara kugira ngo tuje tugenda katubikore mu party. STV, every story matters.